Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan beberapa pertanyaan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, dijawab kalabân lugas dan tegas sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Pertanyaanèpon neng dâlem sèttong riwayat èngghi ka'dinto, "As-samawatu liman, ya Muhammad?" Langngè' rèya mon can bâ'na dhin sapa? Nabi Muhammad ajâwâb, "Laka ya Rabb." Langngè' ka'dinto aghâdhuwâna ajunan, ya Allah. "Wal ardu liman, ya Muhammad?" Bhumè rèya dhin sapa, Muhammad? "Laka ya Rabb." Bhumè ka'dinto ghâdhuwâna ajunan, ya Allah. "Wal hujubu liman, ya Muhammad?" Tirai, perisai, totop-totop sè bâdâ è langngè' rèya kaangghuy ajâgâ rahasia-rahasia rèya dhin sapa, Muhammad? "Laka ya Rabb." Ghâdhuwâna ajunan, ya Allah. "Wal kursiyyu liman, ya Muhammad?" Kursi rèya dhin sapa, Muhammad? Kursi ka'dinto akadhi kaulâ ajunan ampon ngaghâli, "Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard." Kursinya Allah ka'dinto meliputi kebesaran langit dan bumi. Ghâdhuwâna sapa, Muhammad? "Laka ya Rabb." Ghâdhuwâna ajunan ka'dinto, ya Allah. "Wa anta liman, ya Muhammad?" Mon bâ'na dhin sapa? Fasajada indahu. Maka Nabi Muhammad pas asujud di sisi Allah. Wa mana'ahul haya. Ghustè Kanjeng Nabi todus. Ala ayyaqula lahu. Kaangghuy tor-mator sè ajâwâb pertanyaan Allah panèka. Korang parèksa aponapa Nabi Muhammad ma' aromasa todus. Padahal karè ajâwâb, "Laka ya Rabb. Laka ya Rabb." Karè ajâwâb panèka. Mon laènna ghâdhuwâna ajunan, berarti nalèkana èparèksanè, "Mon bâ'na andhin sapa, Muhammad?" Sè jelas dhun-dhun bâsèra. Sè jelas ghâdhuwâna ajunan, ya Allah. Kèng ta' bângal Nabi Muhammad ajâwâb. Aponapa sampèyan? Orèng nèka mon la bânnè pastèna, cekka'. Padâ bân ajunan, maaf, jârèya parèngna salamet. Amin. Ya, takdir tabra'an nèng sèttong kennengngan. Ka'dinto makè sèra sè nyegghâ mangkat. Dhu jhâ' rèng ta' toman kalowaran marè sobbhu, biyasana marè sobbhu tèdung. Pas teppo kalowar sepeda. Dengan enteng lepas kalowar, sret tabrak. Cekka'. Bâdâ orèng ka'dinto pajhât kèngèng pasalamet. Bâdâ orèng nalèkana bâdâ melakukan perjalanan, yandhâ ka'dinto para rabu bâdâ tabrakan. Pajhât abâ'na kèngèng pasalamet bân Allah è tabrakan. Ka'dinto dhâng-kadhâng maghi setir abiduk. Bâdâ kadhâng pas rosak. Nèng ponè pas rèng temmo ngerrèm dhibi'. Ka'dinto. Ghustè Kanjeng Nabi ta' rèng ghun karè ajâwâb, tala-talan. Tala-talan. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan kan ghun karè ajâwâb. Ya, mènabi laènna ka'dinto ghâdhuwâna ajunan. Mon abdhina masa' ghâdhuwâna pasèra, ta' pon ghâdhuwâna ajunan. Jhâ' sarè teppa' rèng nagguwâ. Muslim bhâi terro ajâwâb, apa sè bânnè? Dhu mon laènna ghâdhuwâna ajunan, masa' abdhina pas ghâdhuwâna pasèra? Jhâ' rèng ajunan sè abâ'. Ajunan sè nyèpta. Ya, pagghun ghâdhuwâna ajunan. Jhâ' rèng kalimat, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Langngè' bân bhumè èssèna panèka ghâdhuwâna Allah. Enjâ' dhâddhiyâghi ghâbây alasan kaangghuy ngèco'è orèng. Dhâddhi, pas èros-ros, dino, la ta' nemmo jhâ' nèng sampè' kèco'. Ètanya'aghi, "Mayu kèco'?" "Lillahi ma fis samawati." Dina Allah kabbhi sè è langngè' bân sè è bhumè. Nah, kowe itu kok kalian, nah. Ngala' sapè, umpama. Mangèco', lima kok. Sè tanang aja deh. "Lillahi ma fis samawati." Ghâdhuwâna Allah kabbhi sè è langngè' bân sè è bhumè. Engko' ghun rèya ngonè'è, Pak, ghun. Lèbuna Mahmud, ya. Pas sambi makalowar tong-pentong. Mon jârèya sapèna Allah, iyâ tong-pentong Allah. Ta' rèng buru. Dhâddhi ngala' sapèna Allah, èpatabâ' tong-pentong Allah. Buru. Ternyata è bâkto ka'dinto para rabu, pajhât dhâri kasokanè ajâwâb laka ya. Pajhât ternyata Allah akan memberikan satu penegasan untuk ini. "Wa anta liman ya Muhammad?" Ya Muhammad, "Wa anta liman ya Muhammad?" Bâ'na rèya andi' sapa, Muhammad? Maka kemudian Allah dhibi' sè ajâwâb. Kadhi ponapa, jâwâb? "Wa anta liman yusalli alaika ya Muhammad." Bâ'na rèya andi' orèng sè maca shalawat ka bâ'na. Bâ'na jârèya bânnè ta' andi', ko' ta' ngakowa. Padahal pajhât èghâdhuna Allah. Padahal pajhât èghâdhuna Allah. Sabâb Nabi Muhammad panèka jhughân cipta'anna Allah. Tapè ternyata Allah ta' kasokan adhâbu, "Bâ'na jârèya ta' andi', bhunten. Wa anta liman yusalli alaika ya Muhammad." Bâ'na jârèya kaandi'na orèng sè maca shalawat ka bâ'na Muhammad. Mon orèng lebur maca shalawat Muhammad ka bâ'na Muhammad, jârèya berarti bâ'na andi' jârèya. Amin, amin. Mangkana wala rabu, sèra nabina ghudhâng bân, ya Nabi Muhammad. Sèra nabina maong, ya Nabi Muhammad. Abolè nabi ghudhâng bân biasa jelas kok. Sèra al-madar, wal hajar, wal ramal, cellot, bâto, blikèr, kabbhi sèra nabi. Nabi Muhammad. Sadhâjâ ka'dinto adalah bernabi kepada Nabi Muhammad. Mon kaulâ bân ajunan lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, pas kemudian ternyata Nabi Muhammad adalah milik orang yang sering membaca shalawat kepada Kanjeng Nabi, apa sè ta' tekka hajat? Jhâ' la andi' kardhu. Ta' ngerti ambu ghun vaksin. Mon andi' kardhu. Iyâ, mon andi' kardhu. Lah, mon vaksin berarti mon andi' kardhu. Ta' lagi, iyâ. Udah takut repot. Tanya, gimana polisi? Sudah vaksin? Sudah. Ini. Lanjut. Padahal enggak. Mon la andi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, apa sè ta' tekka hajat? Napa sè ta' nurut? Dhâddhi jhâ' bukka sambu mènabi As'ad lan Bapak Haji. Mènabi lastarè maos shalawat, jhâ' lastarè maos shalawat 100 kalè, Pak Mahmud Nabi. Abdhina samangkèn andi' karèpotan, du'aaghi ka Allah. Jhâ' bukka sambu. Bâdâ jhâri. Lah, sampèyan ta' mator, "Oh, berarti Pangèran, mojot soro kata soro." Nabi apa pun Nabi. Kenapa Nabi Muhammad ka'dinto para rabu masa panèka? Karena Nabi Muhammad adalah al-wasilatul uzma. Nabi Muhammad itu adalah wasilah tertinggi kaangghuy ghâbây andhâp semma' ka Allah, kaangghuy ghâbây andhâp abâ' matè bisa tekka hajat. Jhâ' mon ngadhep ka Allah ta' nyambi Nabi Muhammad tertolak. Kullu turuq masdudah. Bân-sabbhân jhâlân kancèng. Illa man iqtafa atharan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Kecuali jhâ' sè mondhuk lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mènabi lèbât lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Mènabi lèbât dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Èbukka'è kalò. Dhâddhi, mon nyang ghulâ mon orèng-orèng kadhâ' wali-wali Hamid Pasuruan, nah, biasa. Termasuk, gimana ini ya, perlu berarti yang kuat lah, lebih nabeng, kok. Lebih buka menurut. Kan? Dumuningane, Kiai Hamid, bâdâ orèng ngaca bisa Kiai Hamid Pasuruan. Saya punya masalah begini, begini, ya, ini, Al-Fatihah. Model luar biasa. Al-Fatihah. Termasuk abana Ki Zainul Arifin, Ki Suyuti. Saya rasa tak tahu. Cuma bâdâ orèng terro èpokol. Aja habis perang pun terro èpokol Ki Suyuti. Mon èpokol, ya, soghi. Jadi pokol soghi. Dan berarti dia tak bagus. Kalau dia mani perang, kan sedih, jadi pokol. Biar pokol dulu bisa. Ana' bân emma' ghulâ kèna. Lipen, lipen. Abinè polè. Lam. Lipen, lipen. Lipen. Jhâ' ka ghulâ marè polè. Iyâ, Kak, lipen, lipen. Hui. Ghulâ iyâ, hui. Ghulâ iyâ, jadi lipen, senang, iyâ, ya, hui. Apa? Merre. Jadi kebanyakan. Jadi, pola minta bilang. Ngomong ke dokter. Lipen. Jadi bilang lipen. Binè ta' sebbhut. Loh, enga' Kè Amsar, Kè Amsar, gubur, gubur. Yâ, rèng-orèng tao bânnya', èngghi, ampon, èngghi, yâ, èngghi, ampon, èngghi. Mate namong ratos, lekkas. Abdhina namen roko', èngghi. Abdhina ampon, èngghi, ampon. Mate rèng ratos, lekkas, cè' èngghi, ampon. Bilâ ratos, apa napa, besok dia emang ampon, dibangun ampon. Ta' tao. Kè Hosnan, Beringin. Berkat soal lebbi mon indepon, paya ta' disowan. Ngala disowan. Oh, lè, ore, molè. Pak, dari berkat kok itu. Mè' padâ ollè. Bisa ollè gelas, Tom. Terus warnani. Bisa ollè onar. Kèra ollè onar. Bâdâ ollè singkèng, bâdâ ollè kerupuk, bâdâ ollè osiran, ya. Gini, gini, gini. Gini, berarti rèng-orèng sè ta' patè bâdâ labâng, Bang. Ada labâng. Ta' terbukti sakalè, Bang. Orèng-orèng sè ta' hajat kabbhi, Bang. Tinggi, Bang. Apa èngghi rèng-orèng sè ta' hajat kabbhi, Bang? Lah, enga' Nyi Romlah. Nyi Romlah ka'dinto pottrana Ki Imron. Ki Imron ka'dinto pottrana Ki Kholil. Ki Kholil, anu, Ki Kholil Bhângkalan. Khalil, èngghi Ki Haji Syekhona Khalil, andi' pottra Ki Imron. Ki Imron andi' pottra Nyi Ramlah. Nyi Ramlah andi' pottra Ki Abdullah Sahol. Ki Abdullah Sahol andi' pottra Ki Karol sè rajina terro ampon terro. Capek tello empa' lagi. Udah dikeluarin kafe sebelum. Ini bini sambil ini, sambil mulai beres. Entar gua. Dan ini kan orang sambil kan terus ya, sambil aja di ya, nyaman-nyaman. Mau bolong bini, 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 mulai aja di merah. Oke, ke motor, udah mau ngocak ini. Oh, ibu nyai, rapet. Ampon, Nyi, kok sepor ghulâ. Tèngghâl ghulâ bhâi, pon. Dhâddhi jalain deh, oke. Ampon, Nyi, sakè', ampon, Nyi, kok. Meninggal, kok. Jadi, mun tak makan, tak bisa. Dengan segala cara. Oh, nah, itu. Ampon. Jadi, ya, Ustaz. Para rabu. Nyi Romlah panèka para rabu, mokka' gerbang, ya. Mokka' gerbang. Sret. Bâdâ santrè binè', bâdâ santrè binè'. Iyâ, bâdâ santrè binè' udah. Sokona ka'dinto pas ètèmpa' mènta sokona ka pokanna santrè binè' sè laèn. Jârèya pas Jin sè ngoca' rèng lakè' bân binè', bi' anu èsangghu' bâdâ rèng lakè' ongghu maso' pesantren binè'. Ternyata ghânèka binè' atau rèng binè', è bâkto ghânèka malah langsung keluar dhâkar. Allah. Langsung keluar dhâkar. Èpakabin bân nyèram dhâkar, nyarè binè'. Èpongghâ haji. Bânnè dhâddhi ghuru, yâ, Pak. Dhâddhi santrè binè', dhâddhi rèng lakè'. Lha, iyâ, binè'. Oh. Mandi waktu ini. Ya Allah, biar dia mandi, ya. Kalau kan menurut mungkin, apa aja dia nikah. Lagi mandi kabeh. Oh, lagi mandi kabeh. Bagian tukang-tukang di Sulawesi ini, boleh. Boleh, bismillah. Dan mudah-mudahan barokah. Amin, amin. Karena terus terang, para bapak, tidak sederhana orang nyebut asmana Gusti Kanjeng. Enga' sè repot. Kan banyak orèng maca burda. Kan bacaan paling laris kan burda. Burda sampè' macem-macem, jhârân macem, bâdâ è musholla, bâdâ è masjid, bâdâ keliling, ngambi oncor. Bâdâ è corona, bâgi mau masker. Oncor. Yo, salèpan ini, jadi yo, coba maca. Delok, bâdâ maca, sambi nyambi oncor. Bu, lè, bu. Èngghi, mangkèn tadâ'. Larang-larang matè. Ngantos rek-rekan polè. Embiyan mon tao bhâsa Arab, teliti burda. È kamma burda dulu sè pas bâdâ kalimat terro masalamet dâri corona. Jâ'. Masalamet dâri penyakit, tadâ'. Masalamet dâri jin, tadâ'. Masalamet dâri mara bahaya, tadâ'. Napa rowa? Nah, essèna pujian kepada Nabi Muhammad. Madâi. Madâi. Pujian kepada Gusti Kanjeng. Tapi ternyata Nabi muji Gusti Kanjeng Nabi. Lè' sala ajunan sè molja ghânèka pon nyebbhut asmana Kanjeng Nabi. Apa yang terjadi? Selamat. Selamat. Malah èpon Syekh Jalaluddin As-Suyuti, orèng mabâdâ molod ka'dinto tidak sederhana. Syamsuri mangkèn mabâdâ molod, ka'dinto sadhisa paraghhuwân selamat. Amin. Amin, amin, amin. Sèttong saos. Kèng bânnè pas goyang. Nah, jam berapa? Ah, santri bâli marè. Ya, kan penceramah sèttong joko. Iya. Iya, orang lah. Bâri'. Ah, bâri', bâri'. Mulai aku, ya. Ya, lah, mau sebelah kan, ya, dulu. Macam marhaba, mau sebelah, Masya Allah. Sama. Sama. Dhâddhi, bilâ sèttong kennengngan ghânèka èbâca'aghi maulid, bhâghus lèbât Ad-Diba'i, bhâghus lèbât Barzanji, bhâghus lèbât Ad-Diyaul Lami', ghâdhuwânna Habib Umar, bhâghus ngangghuy As-Simtud Durar, Simtud Durar, ghâdhuwânna Sahibul Maulid, Tali, sampèyan maos ka saos. Iman kalimat bhâghus, ghun pèra' ges-nolges, nè' sakonè' malè bânnya' ollèna. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. Maca dua, mari sanèka, langsung doa. Bâdâ ya, nèka bâgiyân tarai, ya. Maaf, bâgiyân pelajar. Nah, pindah. Karena pelajar kan itu saarè bisa lebih terus. Dua, dua, biasa kok, pindah, pindah. Ya, ya. في حب سيدنا محمد. Doa, nah, ya. Doa, nah, ya. Diberkati sè, kok nang bâdâ tulisna. Di Besi. Di Sinun, di Muslim. Lha, di sini terakhir. Mon kiai ta' hadir, lora ngangghuy susu, suruh hadir. Enten, ibarat. Pas anu dia, Pak. Apa nama? Jadwal lagi ngobah, ya. Mon ngobah, kudu ngobah kabbhi, Pak. Sabâb ghâruwa patèn sampè' berlaku. Seperti dia ini, kan. Mon iberjhât, ini iberjhât, iberjhât. Kadur. Kadur. Jadi, mau kuat sih. Anu, kosan, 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 kosan. Berjhât, keluar. Ini bumber, bumber, bumber. Aku baru berjhât. Saarè tello' marhaban. Ini kali ini, dari rumah ke rumah, dari rumah ke rumah. Wah, orang banyak di dalam rumah. Coba tolong. Marhaban, marhaban, marhaban. Hilangnya ini seperti itu. Wah, wajar aja. Nanti dulu. Mereka aja dulu ya. Benar aku jeruk. Masa salah. Ayo, marhaban, marhaban, marhaban. Dhâddhi semakin besar itu kepada acara apa ya? Seorang kuat. Amin. Amin. Boleh, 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 boleh. Allahu Akbar. Apa mani? Mojhi Ghustè Kanjeng Nabi, salamet dhâddhi. Amin. Oh, Masya Allah. Dhâddhi, udah asal para rabu, kèng ngangkètaghi sini. Ma' bisa ya Habib Lutfi itu tidak sompa. Habib Lutfi pakai sompa, sompa. Sapa bhâi orèng maca sholawat, dia guru maca sholawat. Ola, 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 tako' sengara. Engko' bângal jâmè. Bhâdhân rowa dhâri ta' racon. Aku nonton. Ghulâ mikir, apa ya kaènna ya? Ya palèng ghulâ pon sederhana. Ya menang jâ' maca sholawat. Menang jâ' maca sholawat. Tapè kan ghulâ mikir, apa sih keistimewaan? Ya jelas, mon sholawat istimewa lagi. Nah, ghulâ paham ghi, keterangan. Baik. Mon Nabi Muhammad ka'dinto diutus ke seluruh makhluk sè bâdâ. Bahkan Imam Al-Barizi adhâbu, "Wa annahu mab'utsun ila nafsihi." Nabi Muhammad ka'dinto juga diutus kepada dirinya sendiri. Dhâddhi, mon ètanya'aghi, sapa nyamana, sapa nyamana Nabi Muhammad? Ya Nabi Muhammad. Sapa nyamana Nabi, Nabi Muhammad? Ya Nabi Muhammad. Mon jhâ' kaabâ'na Nabi Muhammad itu diutus kepada dirinya sendiri. Malaèkat ka'dinto majâr ka Nabi Muhammad, kabbhi ola kèbâlâ Nabi Muhammad. Mon orèng lemma ka Nabi Muhammad, kan ta' kèra. Ta' kèra, oke. Pas ghulâ èkala-kala'aghi. Oh, iyâ, iyâ. Mangkana lewat-lewat. Bânnya' maca sholawat. Adâ' sangkèr ogi sholawat, Pak. Mon bâdâ laèn, kadhâng ghi' bâdâ gemmer-gemmer gitu. Bisa menghujur alam. Dipakai banyak nanya alam. Untuk lain nyaman ada ya. Allah, bagi lebat sholawat. Nah, apa yang jalan nih? Nyaman sampèyan. Di wudu ada. Tandi padâ. Bâdâ sè andikan polè, ikhlas padâ, ta' ikhlas padâ. Nè, bâdâ mana-mana nè. Dulu lagi ta' ikhlas padâ. Terro dhunnya lèbât sholawat padâ, ghânjhârânna ta' rowa. Oh. Jadi, mèyan nè kèra norong ma' tampè sè glowing-glowing. Iyâ, tao, nè, glowing. Nah, nah. Pamaca sholawat, ya. Ta' rowa sholawat. Masya Allah, anu, sholawat ini. Sholawat, sholawat mana? Makana nèka, bân-bâdân molodhân torè hadir. Palèng itu barokah. Mon dhisa kan salamet, masa orèng sè entar ta' salamet? Hah? Padâ bân lambâ' bâdâ rèng walina Allah para rabu, somo. Ètarè, ya, boleh makin kita. Apa ada orèng teng-teng di, teng di pasar, teng-teng daging. Ku, ma' bâdâ, ma' bâdâ rèng matè. Èngghi. Ah, noro' arè. Arè noro' paè. Sè sapa? Ya, noro'. Noro'. Noro' sampè' ka kobhurân, marè kobhurân ghi' padâ. Dibuni ma' ollè. Ollè. Jadi marè kobhurân ghi'. Ollè. Dâpa' noro' mana nèka? Èmessa'. Èmessa' èkal-kal ghuri maghun metta. Èmessa' dârâna maghun bâdâ. Dârâna dhâging rowa ghun bâdâ maghun seggher. Èkella-èkella maghun. Èghuri-ghuri maghun. Panoca. Dhâging apa? Èkella maghun. Èghuri maghun. Jhâ' dhâging apa? Dibuni Mbah Jabis. Ajabis ka sèra? Ajabis ka sèttong Habib walina Allah nèka ta'lim fi zamani. Ka'dinto è zamanna Pak Imam Cina orèng. Pas adhâbu. Bib, torma-torma, Bib. Apa ya? Abdhina andi' dhâging, bener. Èmessa' ta' èmessa'. Terros? Dârâna maghun, èngghi. Maghun seggher, èngghi. Èkella èghuri, èngghi. Ètono, maghun, Bib. Ta' èkèdingngaghi. Lho. Kok tanya, dâri mana dhâging? Ya, dâri pasar, Bib, molaè ka anu. Kok tanya jârèya? Dâri dimma rè maksodda dhâging ini sampai di apa, Bang? Apa ta'? Sombong, Bib, dâri pasar. Masalah sombong, Bib. Punten. Bâdâ rèng matè, Bib, dâri bâri'. Sapa sè matè? Èsebbhut sèttong walina Allah. Ka'dinto sapa ngomong, Bib? Gara-gara iyâ ngomong. Bâ'na jârèya noro'. Dâgingngè sambi bân bâ'na pas ngoburraghi. Arèya dâging sè sambi bâ'na èkello' apoy, ta' èkello' jâ, èkello' ta' èkello' jâ, jârèya pagghun seggher, dârâ pagghun anu. Pas bârâmma bâ'na ghu-lagghu ngapoy naraka bân ta' tarèma dârâ. Bâ'na jâ dâging bâ'na sambi jârèya ta' bisa nyamma apoy. Amin. Amin. Iyâ, jhâ' sarè dalil, la. Wah, ponapa sarè dalil? Yang penting ini kenyataan. Kadhâng-kadhâng nyata, paling kadhâng-kadhâng malah rabu. Ta' sesuai bân dalil. Bânnya' orèng jhâ' bâcana ta' sèpa'. Ta' sèpa', bâcana ta' fasih. Kèng mandiyân bân sosi sumba. Oh, sè bâcana sosi sumba. Nah, tadi tobat. Nambâ bâcaan tarètan, jhâ' manjhâr, manjhâr. Dhâddhi, sambungan pas Pak Kanjeng Nabi pon Allah. Dhâddhi, sè raowa mangkèn, jhâ' ghân noro'. Bâktona Habib itu sèdhâ, terros kadhâggingan ka para rabu, ta' ngèngessa. Mangkèn nèka bânnè Habib, ya. Sè molod bânnè Habib, mangkèn bânnè ka. Bângaseppo Habib, bânnè ka. Bu, bângaseppo sakabbhiyânna alam. Alam nèka bâdâ ghârâ-ghârâ sè molod mangkèn nèka. Sampè' Nabbhi Adam dhibi' para rabu, mènta ka ajunanèpon Allah, "Allahumma bihaqqi Muhammad as'aluka." Nabbhi Muhammad ka'dinto kalabân barokana Muhammad, abdhina ta' mènta ka ajunan. Èparèksanè sareng Allah, ghârâ-ghârâ ma' tao bâdâ Muhammad. Padâ para rabu, Nabbhi Adam, abdhina onèng bâdâ pang-pangares nyama Muhammad. Pas asandhing bân asmana ajunan. Mon ta' kèng molja asandhing sareng ajunan. Iyâ, pas adhâbu Allah, "Laulahu lama khalaqtuka, laulahu lama khalaqtul jannah." Jhâ' sakèng bânnè karna Muhammad, ko' ta' kèra nyèpta bâ'na, ya Adam. Jhâ' sakèng bânnè karna Muhammad, ko' ta' nyèpta sowarghâ, ya Adam. Allahumma shalli. Bânnè pon Habib, ya. Bânnè pon rèng wali. Bukan, ya. Sè molod bukan. Mangkana mon bâdâ molod, hadir. Itu aja. Hadir, berkah. Oh, bagi berkah. Hadir, hadir. Arè barokah luar dâlem. Saya. Bukan ngambiyan sokkorè kantoran apa tukang nih. Bener. Sowan sekawan nani sokkorè. Jadi orang selamat. Amin ya Allah. Amin. Punten nih. Ghulâ kan ampo aghâjâ', aghâjâ' ini bener. Termasuk sowarghâ bân bhunten. Amin. Termasuk. Bener. Kan bâdâ majelis Rasulullah, pernah di Jakarta. Sapanèka kan pusat bâdâ di Jawa Timur. Majelis Rasulullah. Jadi, ka'dissa' para rabu, lambâ' perintah Habib Mundir. Sè malolo abu-dhâbu, amèmpè Kanjeng Nabi, sè malolo nangès, mènta noro' Kanjeng Nabi, ngèntè' rugi bân Kanjeng Nabi. Ella jhâ' rongko', bân bâdâ ghâdhung, mon pakro. Nèka ghâdhung, jhâ', sè dhâbu orang 10 taon, adhu, saya mau ikut Nabi Muhammad, tapi tidak pernah diperbolehkan, katanya umur 40, semoga doakan, semoga saya umur 40. 40 sè dhâbu. Lambâ' sè bâktona ghunong Makro, è Jember Tengah. Sè pareddhu, sè padâ bâbâ gombel sè dhâbu. Ano. Ghunong apa? Merapi. Ah, Ghunong Merapi. Ta' èbâghi ka attas, tapè mondhâr la ka attas. Kosan ngerti. Ada orèng ya. Iya, pakai orèng kosong penting menurut gua. Bisa ya. Sama tak ajar. Ongghâ ka attas ghunong ta' èbâghi. Ta' èbâghi bân petugas-petugas tuh. BMKG napa ta' èbâghi. "Jangan, Bib. Mati sampeyan, Bib, nanti, Bib. Ini lavanya sudah keluar, Bib." Sudah, biarkan. Biarkan. Mari tanda tangan. Kalau saya meninggal dunia, saya tidak menuntut keluarga saya. Tanda tangan. Ongghâ ka attas bâdâ santrèna sèttong. Padâ ngètèk mon santrèna. Hah? Lahar. Mon rusur-rusur, èlang rusur-rusur. Kroso. Roso, roso. Sapa? Ahmadinejad. Ahmadinejad. Wah, èlang rusur-rusur. Ongghâ ka attas. Ongghâ. Dâpa' ka attas Habib Mundir adhâbu, "La Sing yang mon bâdâ ra-ra taon. Oh. Di bâdâ surga. Allah enak, Pak. Mon ta' kèra nampet. Enak, soro-soro. Enga', enga' Sayyidina Umar ongghâ ka attas ghunong Uhud bân Rasulullah. Panèka. Sayyidina Umar. Cè' Umar, sapa sè bâdâ è attas? Jâ' Sayyidina Umar, jâ' mon magawa, sapa bâdâ è attas? Bâs, nah, bâs, saya. Ada ini berkok mono Nabi Muhammad. Ya, Sayyidina Umar. So, lambâ' bâdâ sungai, kan di Mesir, kan bâdâ sungai Nil. Mon ta' èbâghi paraban, ta' kalowar aèng. Berkurun ora, ya. Mon bâdâ paraban, ya pas mabuk, terus lagi. Itu goyang, kalau persembahan, persembahan. Iya. Wah, matè. Kalowar. Oke, ini. Umar waktu ini kan, saya lagi di presiden. Anu, Sungai Nil ini anu. Arapa? Mon ta' èbâghi paraban, ta' kalowar aèng. Dua yang lain. Apa biasanya? Rabbi wa Rabbuka. Pangèran bâ'na bân Pangèran engko' padâ. Allah. Coba kok. Kecuali bân andi' Pangèran laèn Allah, mara ya. Mon bâdâ Pangèran Allah, coba kok. Keluar. No. Yang di berkoro suci. Masuk sama tua. Masuk sama tua. Pangèran bâ'na, Pangèran engko' padâ Allah. Masuk. Jadi, coba. Ella, ya, mentah deh sama lu jadi. Halo, halo, halo. Saya Gus Baha, alam masih belum bersahabat. Nabi Muhammad nih, rajin Nabi Muhammad setiap dentikan tanda-tanda kenabian itu lama, sampai 15 tahun. Karena memang Sayyidatina Khadijah, beliau itu ketika menikah umur 40, Rasulullah masih 25, dua kali kan. Sè dia Nabi, kodhu 40 kan? 15 tahun lagi. Sayyidatina Khadijah dikatakan, "Iyâ, sè bâdâ tang lakè Nabi hukumnya." Tè-gantè. Dan pekerjaan paling membosankan kan menunggu. Terutama menunggu kepastian. Tapi tidak sama. Iya. Wah, moro. Wah, perasaan tukang vaksin. Contoh, Rasulullah ini bâdâ, ya, bâdâ nèng nisbat. Berarti bâdâ è Ma'la. Ma'la ini kan, anu, lambâ' harkat mu'alla, mu'alla. Berarti Ma'la. Dataran tinggi, misfala, dataran rendah. Karena ini misfala. Safal, bâbâ. Rasulullah nyemmo, nyemmo Rasulullah. Itu orang lain berjaya tengah hatinya. Duh, nyompo berarti. Ternyata tudhilluhul ghamamah. Yang tersesera Gusti Kanjeng Nabi ternyata bâdâ ondhem. Sakonè' pas di atas. Sakonè'. Dhâddhi dilingkari. Dilingkari. Ka'dinto para rabu bâdâ ondhem di atas. Nah, sè laèn kèra ondhem. Para rabu di atas Gusti Kanjeng Nabi. Pas ada Nabi. Nabi menarek aja. Nabi menarek. Artinya alam bersahabat. Alam bersahabat. Makanya MPD adil, alam sudah tidak bersahabat dengan kita. Sekali lagi. Oh, jamet. Ayo, ayo, serius, Pak. Ayo, serius, kan? Ini dia lapor. Ini kau ini. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu." Sè bâdâ nèka abi, kèng sampèyan ta' tao kan cara tasbih mereka. Dâri ghulâ bân sampèyan ta' ngerti. Makanya pon Doktor Ali Jum'ah, seorang mufti di Mesir, makanya Loh, ka'dinto kan ahli. Dhâddhi mon ka orèng bi' ahli, ahli dhika. Sè ghellâ' kan ghulâ nyonto'aghi kèyaè sè tadâ' lakona kan ghulâ. Ghulâ kennal gitu kan. Dhâddhi apa sè èkadhâbu mustajab. Alam roh iya, siap menjalankan perintah. Iya. Ya, alam roh. Malah mau ke sini, angkat-angkat. Wah, tadâ' sè mustahil, Pak. Tadâ' sè mustahil. Coba, ya. Kèng mèyan mon nyang di, dhuli SMS ke gue. Enggak pada terong yo barokah ini. Maca lagi, ini barokah. Pada terong ini, anu. Bon, maksudnya, aja, siap. Buat telok. Amin. Pas sampeyan apa? Mon dhisa pengakuan salamet, ya, maksudnya, jhâ' mesam. Ya, jhâ' mesam, ya, bâdâ. Ya, salamet, mon. Amin. Ya, saben. Saben. Engghi, nah, moga, jhâ' bâdâ polè, taon dâteng. Iya, sami-sami salamet, bro. Amin. Taon jhungâ kan, romana kan, asik. Èngghi. Bener, ya? Tangi, tangi, Èngghi, Bro Lestari. Iya, Bu, bener, ya. Ca'na pon mangko majhâdhi ghulâ lo Muhammad, almarhum. Arè roma setto, ya. Ca'na Muhammad, roma setto, ya. Dâ' roma setto, ya. Ca'na kan kiamat Jumat. Jadi, aku ora tak bungkar. Ya, Allah, Muhammad. Roma setto. Roma setto. Oh, enak, Bos. Leh, yo, yang kayak gitu. Leh. Nah, Bos. Roma. Roma. Bungkus roma setto, ya. Roma setto, nah. Hari Jumat, kiamat. Aduh, tak bungkar. Aduh. Aduh, ini ghulâ ini kanca lambâ' Khoiman, Badar Khoiman. Ghulâ ini kan mulai lambâ' sarbu, sarjana kuburan. Numpak sepeda motor, kèng apa itu? RC berapa? RC. Tang, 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 tang. Waduh, nah, kebun maju, kalau bâdâ kuburan, apa dia? Apa? Nyarè alasan orang tampilan kok. Karena ada gigi di benakku. Jadi, mau ditanya lagi, demak lagi, Nafi. Ah, kasta. Bener, ya, bener. Di atas aku. Jadi, tanya kok nyaman, ya, alasannya. Nyaman, ya, bener. Nemmo mobil mapan, ghulâ bân kowe lama, ya. Bân di, ya, bener. Acara mati-mati tello kali, ya. Ah, ada habis ke sabunyonya, pas udah muni santri, mobil mapan, sedih gitu, sedih, wah. Oh, ya. Bâli, bâli ka aja. Cora' mangkè matè pakane mungkin. Iya, kalau ibu kok mendingan apa? Itu mau ngomong apa? Pola dia boleh, cek punya mati tello kali. Jadi, nggak, ini, Pak, tidak ada sesuatu yang mustahil. Doa, bismillah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, Pak, ini, kan, jadi, kirim Allah. Boleh, Bu. Ghulâ dhusa padâ, oh, oke. Lako ghulâ dâ' modal mana? Ini. Lambâ' bâdâ ulama, bucco. Sè budaya bini ya, rampok. Ah, kurang bener. Sè sadar, ya, mulai nyerser ini. Mangkana mon bâdâ orèng è budi ini, cè' sadar sana. Jauh. Aku ini, aku. Baru ini kan. Ya, jadi cè' empat. Aduh, ini. Aduh. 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 Model ini juga ada nyerser ini. Wajib. Engko' ta' tao jâ' kenapa, kan dia tak. Jhâ' pas nyetak neng roma, pas engko' pas apa, paghâr. Ternyata sè binè' nèka bârâmpa ngapallaghi Qur'an. Ayat ini ya. "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Ngèdhing ayat ghânèka para rabu. Budaya binè' sè bârâmpa. Jhâ' ngèmpè Allah, iyâ, pateppa' ayam. Paghâghâr, bu. Wah, anu, buru. Pas bâdâ roma, adâ' orèng, roma makan. Iyâ, iyâ lah. Ini kurang contoh bârâmma. Iyâ, iyâ. Wah, anu. Pas bâdâ orèng kaya lèbât è anu. Pangoca', "Ayo, jhâ' nang ayo, jhâ'. Ngènep è aku, ya." Wah, padahal hotel bentang-bentangan. Dèkè' ngoca' bâdâ hotel. Hah? Apa? Pangoca' gini. Èrampok marè. Mon nemmo hotel, lobâr marè. Hotel ada itu. Pangoca' sanèka. "Duh, ya Allah, ternyata abdhina dhâddhi bingung." Ibu sadar, beli bari dong. Abdhi ternyata dhâddhi odi, dhâddhi ngèrèng di odi. Pas nangis, nangis, pas adzikir, adzikir, pas apa? Apa ya, Mak? È Mekkah bân Madinah, pas è Madinah ollè julukan Abidul Haramain. Orèng sè atapa ibadah ka Allah di tana dua haram. Di budi, Pak, ngajhi, Pak, alim talèbât, bânnya' sanad, hadis, sanad, tafsir, bân laèn-laènna. Di budi Mahdi morèd cerdas luar biasa. Hokom pas èangghuy rèng panangguwân. Sèra? Imam Syafi'i. Oh, mana, mana. Ya, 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 sana, sana, ya, Wah, sekali toh, pemanton. Kurang langkong sawah. Oke, ajunan dâr ta' mangkèn, dâr ta' dhâddhi, anu, ponapa, mondhuk terakhir, dhâddhi tetep mondhuk. Amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Benar-benar moga kena barokah molod. Penyakit-penyakit sè kotor bân Allah terus diangkat. Amin. Terutama Indonesia, moga-moga dhâddhi tempat sè aman, tentram. Amin, amin. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Secara khusus, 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 penangguhan terserah. Karena mungkin berapa beri penangguhan. Amin. Ya, yang beli jam gelunggungan, jam gelunggungan. Yang sesuai kontrak. Ya, menjaga penangguhan jam gelunggungan, tak enak, sesuai, ya. Karena pacar endorse. Sekali. Semua orang yang menjadi yang apa, menjadi kayak tadi, ya, bentar, boleh lapor ini ke Jogja, boleh. Jadi, kok boleh, ya? Lah, boleh. Ini, ya, penceramah nasib. Boleh ikuti. Oh. Dari seorang, ya. Dia mau lihat ini seorang, sabar, sabar. Lambok, boleh. Lambok, boleh, nanti ikuti. Di seorang, sabar. Sabar, sabar. Ki Imam Mawardi, profesor. Aduh, ya Allah. Mara sè otak ono yuk, sama. Jadi, buat ilmunya. Bener, buat ada, ada maklumat aja begini. Ampun, dia suka buat motor, ayo. Jangan lupa menyanyi. Dulu saya terpukul, para pukul, gitu, gitu, gitu. Aduh, para pukul, kita memang. Ghulâ mènta panjhennengngan pon belum. Belum. Ki Mansur, si Sahuri, si Tio, Satarong, belum. Tako' ora sèttong. Mangkèn video sè nyalowan apa? Dialog ghulâ bân Ki Mansur. ya. Aduh, ya. Oh, aduh. Jadi, mana-mana, ya, aku ada. Nanti kita bener, tak apa. Biar kita yang biar dari kita jawab, apa, kamu, tak apa. Amin. Wah, ya, sudah, maka, wallahu